Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီ ဇရ မန္တန်တော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဇရ မန္တန်တော်မြတ်ကို ယခုကာလကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်လော။ Paṭhavī jaraṃ sabba-aneka-antarāyikaṃ, accayaṃ paccekabuddhassa saraṃ parimahesaro. Jaraṃ haro haridevā, jaraṃ brahmā dhataraṭṭho, jaraṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā, veṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā dukkhiṭṭhā ca pāturatthiyo, ādittā mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayasukha bhavantu me. Nāḷāgiriṃ rakkhaṃ nāgaṃ ca karuṇā, tepi jitavā bhiyā mayaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddha paccekabuddhañca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā dukkhatarā, sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññampi yā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññampi sukhā hontu. Nerārīkā tiriccānā petā asurāyakā yamā, ime sabbe yathāsattā dukkhā muccantu tathāgate. Dasakoṭi cakkhāsā ca daḷhā ca navakoṭiyo, sannidhaso pāpanikkhantikā dukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā bhummikā ca adho vā vicchito, samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīsayā, abyāpajjhā niverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, mahāpaṭhavījayamantaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သံမှုတေဂါထာတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သံမှုတေဂါထာတော်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Chāraṃ visāraṃ sarīsasaṃsāraṃ paccamuttā mahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbapāṇaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သံမှုတေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi sesitā buddhā bhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သံမှုတေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsatisattādasahassadhike pañcasattāraṭṭhahassanti namāmīti yathāmahaṃ. Appakā vālukagangā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsatipañcasattāraṭṭhahassanti dvādasasahassake gaṅgāyaṃ suvaṇṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmīti yathāmahaṃ. Tesaṃ dhammassa saṅghassa ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ သမ္ဗုဒ္ဓေ aṭṭhavīsati mama kesante purato pañca buddhamādesaho mama sire nisīdati. Dibbānīnaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitaṃ puggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်မြတ်ကြီး၊ ဗုဒ္ဓ အနုနာမရိယ သုသကရေ ဗုဒ္ဓ အနုနာ သုဟလ တိသကရေ ဗုဒ္ဓ အရိယကေ ပဂ္ဂော ရက္ခကပ္ပကေ vandāmi te jine rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီဆရာ မဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဆရာ မဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကို ယခုကာလ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့ အလို့ငှာ ဤကာလတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်သော။ ပထဝီဆရာ sabba aneka antarārika jayaṃ vicakkha buddha ca jayaṃ parimahesaro jayaṃ haro harindevā jayaṃ brahmā dhataraṭṭho jayaṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā veṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca pasiddhiyo asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayako etena saccavajjena jaya sukhā bhavantu me. Nārādevā brahmano rakkhā nāgo ca karuṇā tepi jitavā bhayaṃ mayaṃ buddha mameva sinehā buddha paccekabuddha ca arahā aggasāvakā sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhī bhavantu sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññampiya hontu. Ime sattā averā ca aññamaññampi sukhā hontu. Nerārikā tiriccānā petā asurāgā yamā. Ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathāge. Dasakoṭidakkhasattā ca daḷhā ca navakoṭiyo. Santetaso pāpānikkā dīghārūkā bhavantu te. Uddhaṇā vā purakā ca adho vā vicchikto. Samānā cakkavāḷesu ye sattā paṭhavijayaṃ. Abyāpajjhā ca nīverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Mahāpaṭhavijayamaṅgalaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓေ ကာလတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမုဒ္ဒေ ဂါထာတော်. Samudde aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Sārāvisāraṃ sarīsasāraṃ pisāvutthaṃ mahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbapāṇaṃ vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမုဒ္ဒေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde aṭṭhavīsañca chauvīsañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi tesīsa buddhabhāvanā etena. Etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမုဒ္ဒေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā bhallukā gaṅgā nāgā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ coṇṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမုဒ္ဒေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde aṭṭhavīsati mama kesante purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dipatindā mā rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhāpuggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမုဒ္ဒေ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhānuṇāmarayāsūsaṅgare buddhānuṇāsūhālādisaṅgare buddhāriyake bhaggorakkhakabhagge vandāmi te jine rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီဇရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီဇရမဏ္ဍိုင်တော်မြတ်ကို ယခုကာလကံကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့လို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်သော။ Paṭhavīsaraṃ sabba-aneka-antarārikaṃ, ajayaṃ paccekabuddhañca jaraṃ parimahesaro. Jarāharo Haridevā, jaraṃ Brahmā Dhataraṭṭho, jaraṃ nāgo ca Virūḷho Virūpakkho ca Candimā, Varuṇo Venateyyo ca Kuvero Varuṇopi ca, Aggi Vāruṇo Pajjunno Kumāro Catuppālako, Aṭṭhārasa mahādevā sukhitā ca pasīdito, Asīti mahāsāvakā sabbā jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayako, etena saccavajjena jaya sukhā bhavantu me. Nārā devā brahmano rakkhā nāgo ca karuṇā, tepi ditvā bhayaṃ mayhaṃ buddhā mameva sinehā. Buddhaṃ paccekabuddhañca arahaṃ ekasāvakaṃ, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhitalā sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññabbhiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññapasūkhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāyamā. Ime sabbe aṭṭhāsatthā dukkhā muccantu tathāgate. Dasakoṭidakkhasattā ca aṭṭhārā ca navakoṭiyo, sante tato pāpānikkā dīghadukkhā bhavantu te. Uddhaṇā vā pubbakā ca adho vā vicchito, samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavijayaṃ. Abyāpajjhā ca niverā ca niddukkhā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Mahāpaṭhavijayamatthaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သံဃာဒေကာရတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhantu me. Jarāvijjācaraṇacariyācaraṇaṃ mahātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbaparā vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dasavissañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi tesañca buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. တောင်ကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatasahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ suvarṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmi sirasāmahaṃ tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama gacchanti purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dibbānīraṃ mā rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhapuggalā ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမ္ဗုဒေကာရတော်မြတ်ကြီး။ Buddhā anuṇāmariya susaṅgare. Buddhā anuṇā suharatisaṅgare. Buddha ariyake pako rakkhaka pake vandāmi te sini rakkha me ahaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ပထဝီ ဆရာ မဏ္ဍတော်မြတ်ကြီး၊ ပထဝီ ဆရာ မဏ္ဍတော်မြတ်ကို ယခုကာလ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့လို့ငှာ ဤဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် ရွတ်ဖတ်ပူဇော် နာယူဖွင့်ထားကြပါကုန်သော။ ပထဝီ ဆရာ sabba aneka antarāyika sayaṃ paccekabuddhassa sayaṃ parimahesaro sayaṃ haro harindevā sayaṃ brahmā dhataraṭṭho sayaṃ nāgo ca virūḷho virūpakkho ca candimā vi indo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāruṇo pajjunno kumāro catupālako aṭṭhārasa mahādevā dukkhiṭṭhā ca pācittiyā asiṭṭhi mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dhammappālo ca jayakaṃ. Etena saccavajjena jayasukhā bhavantu me. Nārādevā brahmano yakkhaṃ nāgañca karuṇā. Tepi ditvā bhayaṃ mokkhaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddha paccekabuddhañca arahā aggasāvakā sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā sukhī diṭṭhā sabbe bhayā vinassantu. Sabbe nassantupaddavā imasmiṃ cakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Anantacakkavāḷe ca bahū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamaññampi yā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññampi sukhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāyamā. Ime sabbe yathāsantā dukkhā muccantu tathāgate. Dasakoṭidakkhasattā ca aṭṭhārā ca navakoṭiyo. Santiṭṭhānaso pāpanikkhantikā dukkhā bhavantu te. Uttaro vā pubbakā ca adho vā vicchikho. Samāno cakkavāḷesu ye sattā paṭhavīcayaṃ. Abyāpajjhā nirverā ca niddukkhā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Mahāpaṭhavīcayamantaṃ niṭṭhitaṃ. ဘုရားဂုဏ်တော်၊ တရားဂုဏ်တော်၊ သံဃာဂုဏ်တော်များနဲ့ သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်ကြီးများ။ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. အရှေ့ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbadesā sabbaguṇā sabbasukhaṃ labhatu me. Jarāvi jarāsarī ca jarāme ca buddhā mahātejā sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbaparā vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သမ္ဗုဒ္ဓဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca davisañca ime buddhā ekādasā sabbe buddhā dvādasīsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā natthi sesitā buddhā bhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ကောင်းကျိုး သမုဒိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde adhivacca dvāra tisahassake pañcasatasahassāni namāmi tiyāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Samudde adhivacca pañcasatasahassāni dvāra tisahassake gaṅgāyaṃ soṇavāluke parājitvā mahābhūte namāmi tiyāmahaṃ. Tesaṃ dhammeca saṅgheca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အောင် သမုဒိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Samudde adhivacca mama gacchanti purato pañca buddhā mahātejā mama sire nisīdati. Dipatitā mā rakkhantu me jayamaṅgalakaṃ aggaṃ. Sabbepime namassāmi guṇe ābādhitā puggale ariyānañca sabbesaṃ sāvakānañca sabbaso. သီဟိုကျွန်း သမုဒိ ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Buddhānunnāmariyāsūtangare buddhānunnāsuhalāditangare buddhāriyake bhaggo rakkhakabhagge vandāmi te jine rakkha me ahaṃ.